Tikulandireni, ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Tayipanga dala kuti ikhale mchichewa kuti ambiri a inu mumve. Times Exclusive ndi programu imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana ndi cholinga choti timve kuti kodi akuti bwanji pa nkhani zotikhudza mdziko lathu lino. Timakhulupiriranso kuti kudzera mpulogalamu imeneyi atsogoleri amadziwa kuti kodi anthu akuti bwanji. Ndi pulogalamunso imene ikuthandiza kuti tipititse patsogolo ulamuliro wabwino komanso ndale za matipate. Mpulogalamu imeneyi ndachitika mwayi kukhala ndi Vice President wa chipani cha Malawi Congress, olemekezeka Bambo Sidik Mia. Bambo Sidik Mia, tikuthokozeni kwambiri pobwera and thank you very much for joining us. Yes, zikomo kwambiri, Brian. Inenso ndilokondwa kuti ndidzakhale nanu muno. Tikukumana pano, Bambo Mia, and I believe kuti ndi kukumana kwathu koyamba chisankhidwireni inuyo kukhala Vice President wa chipani cha Malawi Congress. Zikuoneka kuti mudawufuna kwambiri mpandowu. Mukuseka, Bambo Mia. Brian, no, zikomo kwambiri. Inenso ndiwapatse moni onse omwe akutimvera kunjako. Inetu ndilokondwa kuti ndidzakhale nanu muno, komanso funso lanu loyamba lokondwetsa. Brian, ine ndinanena kuti chomwe ndikufuna kwenikweni ndikuwathandiza Amalawi kunjaku. Ndiye kuti uwathandize Amalawi, ndinakhalapo Member of Parliament, phungu wa nyumba ya malamulo kudzera ku Mkombedzi Constituency, Chikwawa. Ndapapanga serve anthu, unduna ndakhalapo. Nde pano kuti ndionetsetse kuti nanenso ndiyikepo gawo loti ndithandize Amalawi pa njira zosiyanasiyana, ndimene ndimayang'ana kuti ndiwathandizire anthuwa ndichite chani. Nde pano maganizo anga ndi kukhala kwanga ndi ukatswiri wanga wonse, ndimadziwa kuti chomwe ndingatherepo nkukakhalapo on one of the leadership positions. Leadership positions itiyo? Uvice President. Uvice President ndidzathandiza nawo omwe adzakhale President kuti ndithu dzikoli lidzakhale lokoma. Nde munaona kuti ine poyamba ndale, pobwereranso pene ndinachita resign chaka cha 2014, poti ndibwerere ku ndale chifukwa cha pressure yomwe anthu anali nayo kumandifunsafunsa kuti muchita bwanji, kunja kwaipa, dziko laipa. Koyamba kuja ndinakuwuzani, Brian, mmene mumatichita interview ma 2015 kuti bwanji, ndati ayi, asiyeni kaye, alowatu posachedwawo. Koma panotu pachiwa amati kundziwa nkulinga utayenda naye. Lero tayenda nayo bomali, tayenda nawo a President alipowa, palibe ndithu chachitika. In fact, zabwerera mbuyo zinthu kuti zaonongeka Malawi yonse ino, ndipo yafika poyipa paja poti zikangopitirira chonchi ndikuti Malawi tidzamva. Mukunena kuti mumafuna kuti muthandize dziko lino, ndiye munafunika kuti mukhale pa mpando wa Vice President. Simukanathandiza posakhala Vice President wa chipani? Kunja kutu zinthu zimakhala zosiyanasiyana. The position yomwe munthu ungathe kuti uthandizepo, upange national issues za dziko, imafunika kuti nawenso ukakhale pa leadership position. Leadership position ndi imeneyi yoti pali President and the Vice President. Yes, kuli cabinet, koma wopanga zenizeni amakhala President komanso in liaison with the Vice President. Nde when you are a Vice President, umatha kukambirana nawo a President kuti ntchitozi tipange mwakuti, umazipereka kwathunthu kuti uthe kupanga ntchito mosiyanasiyana. Umakhala limited when you're a cabinet minister. Ukakhala ndi portfolio yako kuti kaya ndiwe Minister of Transport and Public Works, kaya ndiwe Minister of Agriculture, ndikuti udzionera ntchito ya agriculture yokhayokha. But when you are on leadership position, the president and the vice president, you overall umayang'anira zambiri. Ndiye pamenepo umatha kuyikapo mphamvu yako pakuti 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 nkukwanitsa kuti ndithu dzikoli lidzakhale pabwino. Akulandirani bwanji ku chipani cha Malawi Congress ngati vice president? Inetu ndinazizidwa chifukwa ndimauza president komanso banja la Malawi Congress Party, ndinaliuza kuti mmene ndimavomera kuti ndithu atandisankha vice president ku convention, ndipo pano ndipezepo mwayi kuti ndiwathokoze ma delegates onse anandisankha mwaunyinji, mosowa aliyense, mokayika aliyense. Panakhala kuti sanandilandire, zinakaoneka, chifukwa tangotchula dzina langa, anthu onse, convention yonse inadzuka kupanga support. Ndipo ndi zimene munaona kuti enanso analephera kuti adzayime nane, chifukwa support was overwhelming, all regions, from the north, from the center, from the east ndi kuno kumwera. Ma delegates onse anali kundipanga support pa mpando omwe ndinausankha wa first vice president wa Malawi Congress Party. Ndipo anandilandira kwambiri kuti ndikumva bwino, chifukwa mwina mutu muzipani zina takhalamo, koma si comfort yomwe timayipeza. That is why panopa ndimanena nthawi zonse kulikonse kuti ngati kuli democracy muchipani, ndi cha Malawi Congress Party. Ena amanena kuti munachita kugula mpandowu inuyo a Sidik Mia, akuti muli ndalama zambiri, ndiye mudagula mpandowu. Ndipo zimenezi ena ku chipani cha Malawi Congress samakondwa kuti inuyo mudabwera. Nchifukwa ndinafunsa kuti kodi akulandirani bwanji? Munthu wodziwa amadziwa. Munthu ukafuna kutsatira, chifukwa paliponse ukamuyang'ana nzako, ukamfuna kuti umpezere zifukwa, zimapezeka zina zongoyenjezera, zina zongosinjirira, zina zongomuyikapo pomwe iye mwini saziganira zimenezo. Inetu ndimathokoza ulamuliro ndi maganizo opambana a President Dr Lazarus Chakwera. Ni munthu yemwe amayang'ana tsogolo, ndipo anamva, anaona kuti dzikoli munthu kuti uyendese umafunika kuti upeze nzako. Pamene ndikunena nzakoyi, pa Chingerezi kuti establish a relationship with whoever you're working with, yemwe ugwire naye ntchito, ukhale naye ndi chibale, ukhale nzako wogwirizana naye maganizo, ogwirizana naye magazi, ogwirizana naye pa chilichonse chomwe mukambirane, kufewerana, kugawirana nkhani. Rapport yomwe ilipo ndi a President Chakwera ndiyosiyana ndi ambiri. Mwinanso mwina ndikhoza kuchita preempt kuti panopa anthu amanena zambiri kuti mwakuti kuti a vice president ndi president samagwira bwino ntchito limodzi, zikangotheka basi zinthu zayipa. Ambiri kunjaku ndi nkhani imeneyoyo. Ndi enanso amaopa kuti, "Ah, a Mia, ifetu mukutitengera kumeneko, bwanji zidzakavuta motere?" Ndiye ndifuna ndinene pano, Brian, kuti kunjaku pamakhala chibwenzi kapena chi relationship cha unzake pa politics, zimakhala zosiyana. Taona ma vice president akhala konseko, kungofika day one walumbiritsidwa, mawa basi zinthu zasintha. Ndekuti chibwenzi chawo choti akhale president and vice president sichinali chogwirizana m'magazi, sichinali chogwirizana m'maganizo, chinali cha convenience, pa Chingerezi kuti basi tingopanga zimenezi kuti tiwine masankhowa, basi tidzazionera kutsogolo. Si choncho ayi. Muone anzathu onse dziko lapansi, United States of America, UK, kuti mu Africa muno komwe ma governments akuyenda bwino, ma vice presidents awo amakhala ogwirizana maganizo, woti uyu ndikamutenga. Ndimtenge munjiranji? Sikuti inetu ndinangofika kuti abasi, inetu ndikufuna vice president wa Malawi Congress Party. No, ndinaona kuti a president alipo ndi wa integrity, wa maganizo abwino, wa maganizo oti afuna atukule dziko, osowa kuti saganiza za corruption, saganiza zinthu zoyipa pa aliyense. Ntchito yake amagwira ndi maganizo opambana. Ndiye ine poona kuti kodi mkuluyi ndi choncho, iwonso mwa ine nthawi imeneyo amaona. Sindati kuti basi lero ndifuna ndikhale vice president. Tinali chinzake kuyambira kale. Yeah, but Even 2013. you have never been Malawi Congress Party. Indeed, pamakhala kuti even if you are in a different party, munthu uti amakuona kuti kodi munthu uja olo ali ku chipani chakuti maganizo ake ngotere, amakuyang'ana. Inetu, believe me or not, even when I was a minister in the past governments, the whole bench ya opposition nimagwirizana nayo, chifukwa what I wanted is to develop everywhere. Ndipo enawo amanena pakana lero kuti mkulu uyutu timamudziwa. That's why ambiri anandilandira. Even my members of parliament omwe ndinagwira nawo ntchito amabwera kudzandichita support kuti, "Chonde, Honorable Mayor, come, we will receive you." I said, "Why?" They actually said it kuti inuyo mmene munali nduna, zinduna zonse munagwira, ma portfolio zonse aja, mumatithandiza. Because what I wanted then when I was working is to help everybody develop everywhere, despite kuti ndi wachipani chiti, chifukwa Malawi ndi Malawi. Ndiye poyankha funso langa, adakutengani chifukwa choti ndinu andalama? Eya, ndimabwera pene pano. Konseku ndayenda kuti ndikuwuzeni kuti munthutu, kuti munthu unsankhe, sikuti chifukwa choti o pali chakuti, pali chakuti. Mwagwirizana maganizo, mwapanga zenizeni kuti mukhalirane, mukhoza kukhalirana limodzi. Taonani mmene ndaperekera zitsanzo kuti vice president uyu anangobwera basi wa maganizo ake. Partnership ya convenience siyigwira pandale. What I'm saying is, panopa a President Chakwera anaonamo mwa ine kuti konseku tagwira ntchito, tamuona ntchito zake munthuyu, munthuyu amapanga zakuti zakuti. Sikuti samaona mmene zimachitikira. Ndi ponsepa amayang'anayang'ana nkuona kuti wakuti wakuti akhoza kugwira. Si ndalama zoti zinachitikapo kuti pali ndalama, ayi. Inde, Mulungu anandidalitsa ndi ndalama, koma sikuti munthu umachosa kuti ndiugule mpando uwu. So simunagule, you did not buy your way into the presidency of the Malawi Congress Party. I feel kuti ngati anthu amanena choncho, ndekuti ana amaganiza moyipa. Dr. Lazarus Chakwera is a man of integrity. He is somebody who feels kuti there's need to do a lot for this country, and he's the one, the rightful person who can do wonders for this country. Kodi ndiye kuti it's a done deal kuti inu mudzayima ndi aChakwera? Pameneponso ndifuna ndikuwuzeni, president woyimira chipani has full right in himself to choose a running mate. What we do, aliyense is free to show himself kuti amagwira ntchito. Ifetu omwe mukuona kuti amakhala odi mtenge uyu vice president, amakhala ndi ma qualities osiyanasiyana. Panopa we can't say kuti oh, basi, you are on automatic running mate. But wanzeru wanzeru. Aliyense timanena pachisena kuti china nsolo china nzeru. China nsolo china China nzeru. Ndikuti chili ndi mutu, chili ndi nzeru. Wanzeru amaona kuti amongst my children, ananga onsewa, omwe ndingankoke kuti ndigwirane naye chanza, kuti zisadzavute mtsogolo muno kuti basi wamtenga vice president, same day, next day wayamba kumenyerera, oh yeah, yafuna kukhala president. Afuna kuti ndifuna ndineneretu panonso kuti zimenezizo, I'm very honest about issues. Ndechifukwa yake I am able to work with anybody, chifukwa ndimakhala honest. Wina abwere azanene mabodza, amatheratu mabodza. You remember that time, even before ndisanapange vie as vice president, ndinaku mumamva ngani kuti "Ya, ena atu akunena kuti mukayimira upresident, mufuna mukanchose Chakwera." Ndati, Ndikufunsa funso limeneli, Honorable Mia, chifukwa zitamveka kuti a Joyce Banda nthawi imeneyi muli ku PP kuti sakutengani kukhala vice president, inuyo amia munanyanyala, you left the party. Sikunyanyala. Kodi achakwera atakhala kuti sakutengani pa 2019 pangati running mate, simudzanyanyalanso? Brian, inutu mudziwe kuti aliyense amafuna kuchita chinthu chomwe chingatheke. Mukumvetsa pamene? Ndikukumvani kwambiri. Munthu samakapanga chinthu uyemwe amangochita chinthu kuti akangoyesa, then alibe maganizo oti afuna kutukuka pa zinthu zoti afuna achitezo, ayi. Munthu yemwe amangoti, "Oya, tikangoyesa," ambiri tu amatero. "Iya, ine ndifuna ndikhale MP." Ma resources oti ukhalire MP uli nawo? "Iye, anthu amandikonda." Nde ukudzatani, eh? Ukapanga kampeni ndi chani? Chifukwa kampeni tu imafuna kukandalama mthumba. Imafuna zambiri. So when you give yourself in, ukamazipereka kuti ine ndifuna ndigwire ntchito yakuti, aliyense umakhala ndi capacity yako, right? I knew kuti ineyo ndigwirisidwe ntchito kuti tikafike pena pake nthawi imeneyoyo ya Joyce Banda. Mukuikambayo. Anthu ambiri amati, "Iyayi, inu, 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 inu." And munamvanso kuti that time even kupateko sindimafuna ku vice president wayi, koma ndinachita kuuzidwa kuti, "Tapitani kaimeni now, you are the rightful person." And I got info from indirect sources kuti, "Ayi, tiyeni." Ndiye the amount of resources and strength ndi mphamvu zanga zomwe ndimayikapo kuti tikafike ku boma, kuti tidzawine boma, it was a completely different imene ine ndimaganizira, you see? Nde munthu akamakuwuza kuti, "Ah, muchita chakuti, muchita chakuti," for me I knew kuti if I'm not pairing with her, sadzawina. Nimadziwa zimenezo. I'm saying it here openly. Mumadziwa? Oh yes. Kuti awina pokhapokha, akanawina pokhapokha Joyce Banda akanakhala ndi inu. Panali ma issues angati oti sindinganene pano. Ndinanena kuti uyu, yes, you can win, uyu, yes, you can win, or me, you see? Tinalipo. So it has to be you basi. Not me. But I said one, two or that, and if she chose one of those, I would have said, "You're taking on the government." Ndi mukanakhalabe? Ndina koma kuti sinali mtima wanga weniweni. Timafuna tiwathandize kuti tiwayang'anire Amalawi. Komanso panali zambiri zomwe zimachitika nthawi imeneyo, Brian, zomwe inenso mumtima mwangamo sizimandigunda bwino ayi. Like what? There were a lot of issues. I mean, there was issues zoti pali chakuti, pali anthu akutenga zakuti zakuti, kuli ma cases zakuti akuti atuluka apa. Ine zimene zija ndinaona kuti ayi, si zabwino zoti ine ndipitirize ndale ikakhala environment yoti. So funso langa, achakwera atakhala kuti 2019 sadakutengeni kukhala running mate, mudzanyanyalanso? Sikunyanyalayi, koma kuti umaona kuti zinthu zitheka kapena sizitheka. You understand? Ndiye munthu ukaona kuti, ah, sizitheka, what's the point? I want to go to give myself to serve government yoti tiwathandize anthu akuvutika Malawi muno. Ndiye uzingopita kukangoyesa, kumangotsatira zinthu zoti sizitheka. Ndiye izi zachakwera zimaona kuti zitheka? Kwambiri. Panopa With you or without you? Well. Honorable Mia, Honorable Mia, zitheka with you or without you? Inoto mmafuna kutolana, Brian. Ineyo. Dr. Chakwera is a man of integrity, as I said, and ndinanena mwambi uja wa Chisena kuti china nsolo china nzeru. China nsolo china He nzeru. has the brains. He has the integrity. He's got the capabilities. Paliye paja reasoning yake anthu ena tusamaimvetsabe pakana lero. That man has got reasonable powers zoti amaganiza mawu bwino kwambiri, and I know kuti his choice will take him to government next year. Are you Are you his choice? Yes or no? Well, I don't know yet. You don't know yet? No. So ndikufuna ndibwere yes. But Yes. I am working hard to be known to be one of those who will be the chosen few. Is it your desire, Honorable Mia, to be the running mate of Dr. Chakwera? Yes or no? Yes or no? Can I Yes, get yes? I'll give you the answer. With these capabilities, I would desire. Why not? That is a very prestigious position where I will be able to help to get to government, plus serve the people out there. What if he doesn't? Well, that is his choice, and I'm ready to abide to what his choice would be. In case you're just joining us, mukuonera program ya Times Exclusive pano pakanema wa Times. Ndine Brian Banda. Tikuyankhula pamadzulo ano ndi olemekezeka bambo Sidik Mia, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Tichite break pang'ono, tikabwerera tipitirira kucheza kwathu ndi olemekezeka bambo Sidik Mia. We'll be back in 60 seconds. Ngati mwangotipeza kumene, tili mchigawo chachiwiri komanso chomaliza cha programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda. Tachitika mwayi kwambiri, tili ndi olemekezeka bambo Sidik Mia, Vice President wa chipani cha Malawi Congress. Tikulandireni ku gawo lachiwiri la programu iyi. Zikomo, Brian. Ndikukhulupirira kuti mundikondabe. Kwambiri. Oh, yes. Kubwera kwanu mchipani cha Malawi Congress sikunasangalatse wena, including amene anali Vice President wa chipanichi, a Speaker a Nyumba ya Malamulo a Richard Msowoya. Kufikira posachedwa apa adalengeza kuti asiya chipani, ndipo amanena kuti zina nzoti sadakondwe ndi mmene zinthu zinakhalira. Ambiri akuganiza kuti amakamba za kubwera kwanu. Kodi mukaunika mmene zakhalira, mukuti bwanji, Honorable Mia? Ine nthawi zambiri sindimakonda kukamba za wena. Nthawi zambiri ndimayankhula za ine ndekha, mmene ndalowera, mmene ndichitire, mmene ndikagwirire ntchito. Nde Brian, apapo ine zomwe ndinganene nzoti munthutu sumasiya zinthu zoti ziyeneka kuti zitere, ayi. Munthu umamenyerera ndi kusonyeza ntchito zako. Munthutu kuti uwine chinthu sikuti chifukwa cha ndewu kaya zopanga. Maona mmene zimakhalira ndale, kwambiri ku ndale zija zoti iyayi tikuonetsani, iyayi tikukankhani kankhani, iyayi tikupanga, ndiye kuti si ndale ayi. Ndale ndi, what I believe in is you must be different. Panga zinthu mosiyana, mosiyana mwake for the best. Ine ndili ndi style yanga yogwirira ntchito, which ena ambirinso amapanga zawo. Aliyense ali ndi style yake yopangira ndale, ne ine ndili ndi yanga yomwe ndimapangira ndale, and when I do it ndimazipereka kwathunthu, and that is my nature. Chikhalidwe changa nchoti ndigwire ntchito mozipereka. Kuti aliyense apange benefit. The electorate must be benefit, plus the people I'm working with akhale comfortable. Ine zamabodza ayi, zoti kumugwesa nzanga kuti mwachi zopanda pake ayi, kumunena nzanga ayi. Zomwe ndinapitira ndinanena poyera when Dr. Chakwera was welcoming me kwa Ngabu kuti ndalowa chipani cha Malawi Congress. Anandilandira, ndinanena poyera, ndati, "Bwana, inetu ndalowa." Ndiye ndikapeza munthu, ndinanena chisena, anthu amayesa nchotukana, ayi, ndichine yankhulidwe kuti ndikapezamo ena ali lebwedelebwede ndikankha. Sikuti ndimanenera mojeda munthu ayi, ndimanena zenizeni kuti ngati ena sakugwira ntchito, anthu amaona, aliyense amayang'ana kuti wakuti kugwira ntchito, wakuti kugwira ntchito. Ndi yemwe sakukondweretsedwa kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi gulu lonse lomwe tiwathandize kupita ku boma 2019, ngati sakukondwa nazo, basi ndi omwe anyamula mabagi awo nayendawo. So that is their choice. Koma you understand kuti alinso ndi anthu amene amawatsatira, so they have eaten away a part of the Malawi Congress Party. But you make a choice. This one is also got people oti mamiliyoni inso kusiyana ndi zina, so one must make a choice. Kusiyana ndi zina? Ah. Zina zake ziti? Zimenezo zomukunena kuti opo ena achoka. Count how many, yes, achoka nawo. What are you bringing inuyo ngati a Sidik Mia? What are you bringing on the table ya chipani cha Malawi Congress Party? Brian, kuli zinthu zambiri zomwe ine as a politician ningabweretse on the table. Do you have the votes? Oh yes, Brian, etu kuli anthu kunjako who have belief in my capabilities. Inetu ndimanyadira ine, sikuti o chifukwa ndili ndi ndalama, aa, kapena ndili ndi chakuti, kaya ndimadziwa kuyankhula kwambiri kwa anthu, aa, but reality yoti munthuyi ntchito amagwira bwanji. Ine I assure the people kunjaku kuti mukatisankha ife, ine ndili momo, a Dr. Chakwera pa president, because Dr. Chakweratu ali ndi capabilities yake. Munthu ujatu ine ndamujaja, ndi munthu woti this country can change immediately. Leave me kuti ndiyawayankhule. Anthu ayeneka kudziwa kunjaku kuti a President Chakwera ali ma capabilities ambiri. Uja ni munthu woti amaganizira anthu onse. Munthu ujatu ngudziwa Mulungu, and ukadziwa Mulungu umaganizira anthu kwambiri. Komanso responsibilities yake as a leader, mumangomuona nthawi zina phe, koma ngwamaganizo akuya woti akapanga decide kuti chinthu chikhale mwakuti, it is the best for the interest of the people. Ndipo pano what I know for this country kuti zisinthe, one, there's need kuti president akhale wakonda anthu, awachitire anthu zofunikira kwambiri, chifukwa athetse nkhani ya ziphuphu. Corruption yawononga dziko lino. Malawi is finishing. Inu boma lanu silidzakhala lakatangale? Ha. Brian, pano ngati mufuna muone kuti boma yomwe idzathetse katangale, chifukwa number one enemy wa dziko la Malawi ino ndi katangale. Katangaletu amadzera mwambiri. Ngati munakandipasa nthawi, nakakuyankhulirani for 3 hours ndikupangani lecture za katangale. Mukundziwa bwino katangale inuyo? Katangale ndi yemwe akuononga dziko. Katangale ndi yemwe amaononga kulikonse. Ngati payikapo element ya katangale, even in the smallest manner, chilichonse kungoyikapo katangale, you're gone, dziko yathu. Ndipo this is what you journalists must emphasize on kuti anthu adziwe kunjaku, chifukwa ena atu kunjaku sazidziwa kuti a president akupanga chani. Kumudzi ku ena samazidziwa kuti boma imayenda bwanji kapena zinthu zimayenda motani. There are elements kuti ngati kuli ziphuphu ting'onong'ono zimaonongeratu. In terms of one, let me give you examples. One, kungoti tender ija yalowa ziphuphu, finish, mwatayapo ndalama. Instead of doing 10 times zoti anthu apindule, you are giving them one share. Anthu ambiri akumanena kuti mukhala ngati mwatengeka kwambiri ndi zochitikachitika za chipani cha Malawi Congress Party. Mwanena kale kuti mukagwira chinthu mumachigwiriratu. Koma ena akunena kuti you are sometimes outshining the master, kuti malo mokhala no focus pa Achakwera, focus kwambiri kumakhala pa inu. Chitsanzo, kunatuluka nthawi ya kusala kwa Asilamu, mpunga, magawa mpunga, Sidik Mia. Bwanji simunayike Achakwera? Yeah. Mukulimva funsolo? Kwambiri, kwambiri. Kuyankha kosavuta, Brian. Muyeneka kudziwa kuti nthawi imeneja inali ya mwezi wa Ramadhan. Imakagawira Asilamu kuti adzithandizika pomasula kusala kwawo kwa patsiku. Ndi zimene zija ndimachitira kuti zinali kwa ine kuchokera kwa Asilamu kwapasa donation, inali kuchokera kwa ine yoti ndipite ndikapange. Ndiye anthu, bottom line, adzidziwa kuti kodi outshining master ake motani? When you work, ukamachita, some people, what I say to the people is there are many of us. Kumakhala MP, councillor, now there's the vice president and the president et. Anthutu amatsatira zimenezozo kuti MP ngotani, councillor ngotani, vice president nduti, president nduti, right? Now mukaika ponse pacha, we want kuti everybody must be included. Because of Dr. Chakwera, people will vote Malawi Congress Party. You understand? Malawi Congress Party had gone over 25 years now without getting into government. Right? Not that my leaders, I can't say anything about the leaders who, the candidates then. I'm talking of Dr. Chakwera. Dr. Chakwera, because of his integrity and his strength, his love for the people, his fight against corruption, his disinterest in many things zomwe zikunyansisa dziko lino, maplani omwe sakuyenda zambiri in agriculture, irrigation, kuzipatala, kuti kulikonse kumene zikulakwika. Because of his stance on those issues, people will vote for Chakwera and MCP, right? Secondly, Sidik Mia akupanga zakuti zakuti, akuthandiza anthu pakuti akupanga munthu wake. People know me as a charitable person, and I've always been in my life, whether politics or not. I have Koma been. Ena akumanena kuti mugwiritsa ntchito Chisilamu kuti mwakopere anthu ku chipani cha Malawi Iye Congress. ndifika kumeneko. Koma ndikumalizireni. Chabwino. Now, because Sidik Mia amakonda anthu, amachita chakuti, amapanga chakuti, that combination is what makes a great party. That's why mumamva kuti wakuti wakuti akachita pana wakuti wakuti, zinthu ziyenda. What does that mean? That means uyu ali ndi mphamvu zake, amapanga zake zosiyana, zonsezo culminating in one basket, yeah? Now we'll have a candidate MP wabwinonso, we'll have a councillor wabwinonso. Now if one of these is not liked in that particular area, but because tonsefe taima, there's President Chakwera, there's me down there as vice president of the party, there's the MP standing, there's a councillor. Now out of all these people amati, "Ah, koma because of this man here, I will still vote MCP." You understand? People can't like all of us. Some areas mupita, "Oh yeah, kunotu Sidik Mia ayi." Koma because of Chakwera, they say, "Vote MCP." Maybe kwinanso umva Sidik Mia yayi, Lazarus Chakwera yayi, koma MP ngwabwino, you vote MCP because of that particular. So what I'm saying is, ineyo I'm making a mark where people love me. They must vote for Chakwera because of me. That's obvious. And Dr. Chakwera knows that. Achabwino. Yeah. So And it's not outshining the master. No. Chakwera has got the best at his realm. I'm just a mere vice president. He's the president. Nanga zimene ena akumanena kuti inuyo mugwiritsa ntchito Chisilamu kuti mwakankhire Asilamu ku chipani cha Malawi Congress, nzona? Ineyo, as a Muslim, I go and associate myself with the Muslims. And you think I'm a politician, then ndisawauze kuti akuluakulu. I didn't say kuti basi because I'm a Muslim, basi vote for me, chan chan. I chat with them. Timakakambirana. I go in forums like ijtimas, dawas, my Eid prayers, Ramadan. I go in those forums. Then ndikapita, I'm a politician. Munthu akakuitana knowing kuti you are a politician. I am Malawi Congress Party. Everybody knows kuti konse kunzikiti uliwonse akamandiyitana kuti mudzapemphere nafe kuno, matchalichi amandiyitana, mizikiti amandiyitana, "Bwerani mudzapemphere nafe." They don't know that I'm a vice president of the Malawi Congress Party. Why didn't they invite anybody else? Andiyitana ine knowing kuti aa, bwerani. Ndiye ena simadikiranso kuti ine ndiyambe kunena kuti ndivotereni ine. Aa, amanena okha kuti inutu tikudziwani kuti ndinu wachipani cha Malawi Congress Party, ndiye masukani, tiuzeni. Amanena choncho? Yes. Ali masukana, vice president. Masukani, masukani. So ine ndisatengereko mbali. Ah, bre, ndi ndaletu izi. Ezona, eh. Ah, ah. Ndale, you use anything, any So way you are ready to use forward. anything, including religion? Well, if it comes to religion, why not? I'm a Muslim. People who there, if I associate with them, timapita kulikonse. People go to church and talk about politics. Churches take part in politics. I know that there is a saying by the Pope who said the best form of charity is to do politics. Ndiye ine ndimayengezerapo politics yachi ya ubwino. Honorable Mia, anthu ambiri, monga mwanena, ndinu munthu wopereka, mwanenanso kuti muli ndalama, koma funso lakuti kodi ndalamazi munazipeza kuti? Ndalama zimene mumangogawa zosathazi zikuchokera kuti, Honorable Mia? Brian, I have been a businessman for years, and I must tell you something. Since I've done business, I've grown to where I am with clean business. Very clean. You'll be surprised, kuti, not me, not my family, not my friends have been involved in any government business at all. Never. And I had refused about it. I always told my family, kuti when I'm in government, I don't want anybody involved in government business. Pangani zabwino, pali ma business ambiri. Ineto business yanga is completely away from the types of business that will relate to government. Ya, koma phindu, So phindu lake la mtundu wanji loti mukhoza kumagawa katundu in millions and millions? Phindu lake la mtundu wanji limene mumalipeza mu business yanu? Ndikufunsa funso limeneli chifukwa ena amene mukutsutsana nawo pandale amanena kuti muli ndi ma link ndi ku Saudi Arabia. Enanso amanena kuti a Sidik Mia adapatsa chitsime cha mafuta, ndiye ndalama zimene zimatuluka kumeneko ndi zimene amatumizira kumachitira kampeni. Kodi inuyo, bambo Sidik Mia, muli mchitsime cha mafuta ku Saudi Arabia? It's unfortunate. Museka? Kwambiri, chifukwa ine I'm a businessman and a farmer, that matter, big farmer. Za kuti I get money from kuti, it's out of question. Nzabodza. I've never got any money. Ndikukuuzeni panopa, till to date I've never got any one tambala from anywhere. I have no relation kapena link yoti ndingapeze ndalama ku Saudi Arabia kaya kuti. I've never done that. Ine business yanga ndinayamba kalekale, and in fact, if you look at your records, even MBC nimatenga kale kukaonetsa where I do my business. Inenso munanditengapo. There you are. Munanditengapo. We go and show you the businesses timayamba konse when, and I have gone into forums talking about businesses to people, entrepreneurs oti afuna kuyamba ma business. Nimapita kuwayankhula and I give them examples, and I always invite them to come and see what I am doing. Are you only interested in the vice presidency of Malawi Congress Party, or you want more? Brian, I must be honest with you. I want to serve the people out there, and I know being a vice president is the one of the highest positions. Yeah, will you be contented I am with very just content the vice presidency? And you shall see. Let it be 5 years, let it be 10 years. You shall see. Kuti this man, I will work. Simumafuna upresident here? Not at all. Chifukwa ena amanena kuti ameneyo aufuna upresident wachipani cha Malawi Congress. Sandidziwa, because I want to serve the people. Inetu, believe me, even nditabwera 5 years zoyambazi and ndakwanitsa zoti anthu tsopano adziwa kuti corruption imatha, munthu umagwira ntchito kupita kundale osadyako wantambala, komanso kuwathandiza anthu kuyika. Ine am a practical man. Nimapita paliponse, I do things practically, and you must see anthu omwe nimayendera amadziwa kuti Sidik Mia, ntchito zake zimatooneka. Ine, when I'm in government as a vice president, believe me, I sympathize for my colleagues who have been in those positions as vice president. I mean, all the vice presidents have not done much work. I am sorry to say. Inuyo you are optimistic kuti aChakwera adzakupatsani mpata woti mugwire ntchito? So kuti aChakwera azachite kuti mpasa mpata kuti gwirani ntchito, ayi. Ntchito adzayiona kuti akangokupasa interest kuti you are my running mate, and definitely we are winning 2019, that's for sure. Pamene tikupita kumapeto kwa program yathu, chikukupatsani confidence kuti chipani cha Malawi Congress Party chiwina nchani? You sound very confident kuti chipani cha Malawi Congress Party chiwina. I am very confident, and no beating about the bush. Anthu kunjako atopa ndi nyasi zilipozi. Nyansi? Nyasi zomwe zikuchitikazi. People are tired. Anthutu akuvutika kunjako. People are suffering. You can go to a hospital, anthu akuchita kuuzidwa, "Bweretsani leza wanu, bweretsani chiplastic, bweretsani nsalu yanu ukabereke." Is that what a government would do? No. And that is the least thing, chinthu choti chopasa chisoni kwambiri. Ngati zikulephereka zimenezo, what else zazikulu? Leza alephereke ku boma, ku chipatala cha boma, plastic alephere kupanga ujeni, coordinate, accord you a plastic at the hospital. No ujeni, nthawi zina kumagesinso abweretsani parafini amene. Is that what we want? And that is, ndikunena is because this is the smallest thing chomwe could be provided by government, but no. So nzizambiri, nkhani ya njala, empowerment, anthu akuvutika, there's no jobs. Ana anthu akuchoka ma university akungokhala ma certificate kumavundira manja. That is pathetic. Registration yayamba. It is reported kuti there are low turn-ups kumene ayamba. What word do you have kwa Malawi amene akutionera pano? Ine ndifuna ndipemphe mu poyera kuti people must register. Tiyeni tikapange register. Unfortunately, matest awa amapangika in particular areas. What would be right for Malawi Electoral Commission is to take this test all the regions. That would be fair. Region, start with a district in the central region, district in the southern region, district in the eastern region, district in the northern region, so that everybody has the fever of registration. But penalizing the beginning, kuti kulikonse when you kukakhala chinthu cha new one, people don't have that excitement yet, and it is very, very Do you have sad. the confidence in the current Malawi Electoral Commission? Well, Brian, I'll be honest with you. I work with anybody. Why I say this is because no matter what happens, no matter how, chinthu kaya chidzachitike motani, kuti adzayese kuti chani, chakuti chakuti, I don't want to judge anybody as of now. But ineyo sindimayang'ana kuti, oh, is this one competent or is this student? No, the machinery is there. That's the machinery we are going to face. So it is up to us to gear up as Malawi Congress Party under the leadership of Dr. Lazarus Chakwera, kuti tionetsetse kuti chilichonse chochitika, if it means us going full out, we are going to campaign out there. We are going to tell our people kuti for you to manage this, you have to come in numbers, kuti nambala imeneyo idzachita kulephereka kuipanga kwake block. That's my belief. If you win by marginals, kaya ndika 2%, 3%, very difficult, because things can go haywire in any time. But if you win with over majorities of, if you're talking of 60, 70%, who can block that, Brian? Nobody. Ndi Malawi wa mtundu wanji amene Amalawi adzakumane naye ngati atavotera chipani cha Malawi Congress? Malawi Congress Party, leadership yake ya Dr. Lazarus Chakwera, adzaona kuti Malawi woti katangali adzathapo. And I emphasize katangali chifukwa ndi enemy number one, mdani number one wa development iliyonse ndi katangale. Chifukwa cha katangale, mawu moti tipereke ndalama zokwanira zipatala 10, chimapezeka chikupindula chipatala chimodzi. So you can see 1 out of 9 hospitals zikuvutika. Ma projects oti akhale kuti value for money, kuti ndalama zakuti zigwire project yakuti, project ya 1 billion will cost you 5 6 billion. So how many projects can you do with the same amount of money? Uchita zambiri. Komanso tionetsetse kuti zomwezi za katangalezi, kunjaku government business imakhala yambiri. We must also give chance kwa small business entrepreneurs Amalawi, nawonso apeze ntchito zimenezi. Ndimanena paliponse kuti kodi supply of chakudya chomwe munaona katangale watuluka pakati pa 100 chakuti Police. Mabiliyoni, mabiliyoni. Chakudya ichi munachiona kaya? Ngati simunachione, kasakeni picture yake mudzaona. Nachiona. 4000 kwacha. Kodi msilikali ukampasa nsima yabwino kapena mpunga wabwino ndi nyama yake apa yopanga cost 1000, 1200 or 2000 kwacha, I think anybody with reasonable sense will choose this meal, fresh and hot. Mufuna mudzipita? Nthawi yatha. Your parting shot for tonight. Ine I'm encouraging the Malawians kuti aliyense, nthawi yakwana, ifetu tidzakulongosolerani what MCP is standing for. Tifuna Amalawi adzapeze zabwino, mabusiness adzapange nawo. Instead of 30 business personnel gaining the whole government business, we want over half a million business people to share that cake. Honorable Muhammad Sidik Mia. Quite intriguing hearing you talk. We wish we had more time. Thank you. Tikuthokozeni chifukwa chobwera. Thank you. Tikatere ndiye kuti tafika kumapeto a programu yathuyi, Times Exclusive. Mpulogalamu iyi timacheza ndi wolemekezeka Bambo Sidik Mia, Vice President wa chipani cha Malawi Congress. Ndine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mulendo wina. Ngati muli ndi ndemanga za programu iyi, titumizireni email brianbanda@bnltimes.com. Goodbye from Blantyre.